Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Namo Buddhaya dan salam kebajikan. Inggih, para sisya utawi para yowana, punika taler para pamiarsa sané nonton vidéoné puniki, titiang mawali jagi ngaturin pepelajahan basa Bali, nggih, kantun kasarengin titiang I Gedé Agus Wiryawan. Ring vidéoné puniki, titiang jagi ngaturin pepelajahan basa Bali, punika indik kruna satma. Nah, pepelajahan kruna satma puniki sampun sering kakeniang ring sekolah, nika ngawit saking jenjang SD, SMP, SMA utawi SMK, taler dados kapelajahin serahina niki nggih. Nah, mangda sayan-sayan ngresepang indik kruna satma, nah, mangkin ngiring kawitin pepelajahané indik kruna satma puniki. Sadurung nglantur, tetujon pepelajahané puniki inggih punika nlatarang indik teges kruna satma, nlatarang soroh kruna satma, taler mangda prasida makarya conto lengkara nganggén kruna satma. Inggih, sadurung nglantur ring teges kruna satma, ciri-ciri kruna satma, nggih, ceciren kruna satma punika minakadi genah kruna-krunané ten dados silurang. Kata-katanya tidak boleh ditukar. Nomor kalih, ten dados kaselagin antuk kruna-kruna tiosan. Tidak boleh disisipi dengan kata lain apapun. Nomor tiga, kruna kekalih utawi lintang sané maarti wantah asiki. Rangkapan dua kata atau lebih tetapi memiliki arti hanya satu. Nah, nika ceciren kruna satma. Nah, mangkin nglantur ring teges kruna satma. Nah, napi punika kruna satma? Ring basa Indonesia, kruna satma punika kabaos kata majemuk. Kruna satma inggih punika angkepan kalih kruna utawi lintang sané suksmanipun wantah asiki. Nah, ring basa Indonesia, kruna satma atau kata majemuk adalah gabungan dua kata atau lebih yang mempunyai makna satu. Nah, cingakin ring layar. Satma punika mawit saking kruna lingga atma, maweweh pangater sa. Sa nika artiné satu, atma punika artiné jiwa. Dadosné satma satu jiwa. Dados kasurat saatma utawi satma antuk a dirga utawi a panjang. Dadosné ring basa Indonesia, kruna satma punika kabaos kata senyawa atau kata majemuk. Nika élingang nggih. Sa punika artiné satu, atma punika artiné jiwa, kruna satma, kata satu jiwa utawi kata senyawa utawi kata majemuk. Yén ring basa Bali, kruna satma. Inggih. Kruna satma, niki pembentukan kruna satma sakadi puniki. Wénten kruna antuk artos sané sampun janten, nggih. Ada kata dengan arti tertentu. Kemudian digabungkan dengan kata lain dengan arti tertentu pula. Itu digabungkan akan menjadi kata majemuk dengan arti yang baru. Nah, kruna satma punika, nah, niki. Wénten kruna asiki sané madué arti, kawewehin antuk kruna asiki sané madué arti, sampun madué arti sané tiosan. Sasampuné karangkepang dados kruna satma sané madué arti sané anyar nika nggih. Nah, nika pembentukan kruna satma. Nah, mangkin lanturang ring indik soroh kruna satma atau jenis kata majemuk. Kruna satma kepah dados tigang soroh, dibagi menjadi tiga jenis. Inggih punika, kepertama, kruna satma pepadan atau kata majemuk setara. Nomor kalih, kruna satma tan pepadan atau kata majemuk tidak setara. Nomor tiga, kruna satma sané nganggén kruna tawah atau kata majemuk unik. Kata majemuk yang menggunakan morfem unik. Nah, niki soroh kruna satma wénten tetiga. Nah, mangkin pelajahin sakasiki niki nggih. Nah, kepertama, kruna satma pepadan utawi kata majemuk setara. Kruna-kruna sané ngwangun kruna satma pepadan punika maderbé kedudukan setara utawi pada, nénten saling nyinahang. Nggih. Nah, kata-kata yang membangun kruna satma pepadan mempunyai kedudukan yang setara, tidak saling menjelaskan. Nggih. Nah, pinaka conto, nah, niki wénten kekalih malih jebos. Kruna satma pepadan puniki kepah dados kalih niki malih, dibagi menjadi dua lagi. A, kruna satma pepadan matungkalik atau berlawanan. Contoné, mémé bapa, peteng lemah, tua bajang. Mémé punika, nggih, ibu, bapa punika ayah, mémé bapa orang tua atau rerama arti baru. Nika nggih. Nomor selanturnya niki B, kruna satma pepadan ngerasang arti, menegaskan makna. Contoné, kuning gading, barak biing, olas asih, alus banban, miwah sané lianan. Kuning artiné kuning, gading taler artiné kuning, juga artinya kuning. Nah, dadosné mempertegas makna, ngerasang arti. Nah, nika nggih. Nah, nika kruna satma pepadan wénten kalih, pepadan matungkalik, pepadan ngerasang arti. Nah, lantur mangkin, lanturang soroh kruna satma sané nomor kalih. Inggih punika kruna satma tan pepadan utawi kata majemuk tidak setara. Kruna satma tan pepadan kawangun antuk kalih kruna, nanging silih tunggil kruna pinaka unteng, sané lianan pinaka keterangan. Nggih. Kruna satma tan pepadan dibentuk oleh dua kata, tetapi salah satu katanya sebagai pokok, yang lain sebagai keterangan atau penjelas. Nggih. Nah, kruna sané kapertama dados unteng utawi pokok. Nah, niki sajeroning kruna satma tan pepadan, mangkin indayang kruna sané kapertama sané dados unteng. Kata yang pertama yang menjadi pokok. Upami, gedang rénténg, galang kangin, tiing buluh, biu batu. Nah, sajeroning gedang rénténg, sané dados unteng yang menjadi pokok itu adalah gedang. Rénténgnya ini penjelas. Niki malih, biu batu. Yang menjadi pokok itu adalah biu, batunya penjelas. Nah, nika nggih. Tidak seperti tadi yang kruna satma pepadan, kedudukannya pada, sama, setara. Tetapi kalau yang ini, kedudukannya satu sebagai pokok, yang satunya lagi sebagai penjelas atau keterangan. Dadosné ten pepadan, tidak setara. Karena satu pokok, satu keterangan, nika tidak setara. Nika nggih. Nah, nomor A puniki sané kapertama, sané dados pokok. Mangkin B, kruna sané kaping kalih, sané dados unteng. Kata yang kedua yang menjadi pokok, upami, Kali Yuga, Dirgayusa, Kerta Raharja. Kali Yuga, yuga nika zaman nggih, berarti zaman kali. Nah, kata yang kedua ini yang menjadi pokok, zaman. Zaman apa? Zaman kali. Kalinya ini menjadi penjelas. Dirgayusa, yusa artinya umur nggih. Yusa, dirgayusa, panjang umur, umurnya panjang. Nah, dirga puniki pinaka keterangan utawi penjelas. Sané dados pokok yusa nika nggih. Nah, wawanin malih pisan, kruna satma tan pepadan, kata majemuk tidak setara. Nah, wénten kruna sané kapertama sané dados pokok, wénten taler sané nomor kalih sané dados pokok nika nggih. Inggih, menawi sampun karesepang, sané mangkin lanturang indik soroh kruna satma sané nomor tiga. Inggih punika kruna satma sané nganggén kruna tawah utawi kata majemuk unik. Kruna satma sané nganggén kruna tawah kawangun antuk kalih kruna, nanging wantah silih tunggil krunané maderbé arti, yéning sampun kaangkepang ring untengipun. Nah, ring basa Indonesia, kruna satma yang menggunakan morfem unik dibentuk oleh dua kata, tetapi hanya satu kata saja yang mempunyai arti kalau digabungkan dengan pokoknya niki nggih. Nah, nika nggih salah satu saja yang mempunyai arti, yang lain tidak mempunyai arti dan tidak bisa berdiri sendiri. Nah, niki contohnya selem ngot-ngot. Selem ngot-ngot. Selem nika artine hitam, ngot-ngot nika tan wenten artine nggih. Selem ngot-ngot wenten artine nggih. Hitam legam ngenten nggih. Badeng ngiet. Nah, pateh niki badeng nika taler artine hitam. Ngiet nika penjelas juga. Tetapi ngiet tidak bisa berdiri sendiri. Kulitne ngiet ndak bisa. Kulitne badeng ngiet bisa nggih. Tegeh ngalik. Tegeh nika tinggi, ngalik nika ya penjelas teramat tinggi. Yeni ngalik kemanten tidak bisa berdiri sendiri. Putih ngemplak, peluh pidit. Nah, nika nggih. Mangkin cingakin pokokne. Yang menjadi pokok dalam kruna satma tawah sane wau inggih punika selem. Badeng ngiet yang menjadi pokok adalah badeng. Tegeh ngalik yang menjadi pokok tegeh, putih ngemplak yang menjadi pokok putih, peluh pidit yang menjadi pokok peluh. Nah, ngot-ngot, ngiet, ngalik, ngemplak, pidit punika itu tidak menjadi pokok, bahkan tidak memiliki arti dan tidak bisa berdiri sendiri. Nggih. Tetapi kalau sudah digabungkan dengan pokoknya, dengan unteng ipun, nggih, dengan pokoknya, baru kedua kata itu mempunyai arti. Nika nggih. Nika kruna satma sane nganggen kruna tawah atau kata majemuk yang menggunakan morfem unik, disingkat kata majemuk unik. Satu saja yang mempunyai makna, yang lain tidak mempunyai makna, bahkan tidak bisa berdiri sendiri. Jika digabungkan, baru bisa mempunyai arti yang baru. Nah, nika kruna satma nganggen kruna tawah. Nah, mangkin sesampune soroh-soroh kruna satma katelatarang wau wenten panyutet utawi simpulan niki nggih. Indik kruna satma dados kacingak ring layar sakadi puniki. Wenten kruna satma pepadan utawi kata majemuk setara, wenten kruna satma tan pepadan, tidak setara, wenten kruna satma sane nganggen kruna tawah utawi kata majemuk unik. Sane pepadan, nggih, sane pepadan puniki wenten sane matungkalik, wenten sane ngrasang arti. Sane tan pepadan, pokokne wenten ring kruna sane pertama, taler wenten pokokne ring kruna sane nomor kalih. Nomor tiga, kruna satma sane nganggen kruna tawah utawi morfem unik. Nah, niki silih tunggil kemanten sane madue arti, nggih. Pokoknya saja yang mempunyai arti, yang lain tidak mempunyai arti, bahkan tidak bisa berdiri sendiri. Tetapi jika digabungkan keduanya, mempunyai arti yang baru. Nah, nika simpulan utawi panyutet indik kruna satma. Inggih, dumugi sampun prasida karesepang. Durusang sane mangkin ngrereh conto kruna satma sane wenten ring pagubugan, sane wenten ring wacana niki nggih. Raris jantenang, tentukan soroh kruna satma napi punika. Inggih, dumugi sampun galang antuk ngresepang, dumugi wenten pikenohipun video indik kruna satma puniki nggih. Inggih, punika titiang prasida ngaturang peplajahan kruna satma, malih pisan nunas sampura yening wenten iwang atur iwau, malih pisan yening sampun subscribe, suksma, yening durung, durusang dados subscribe channel puniki, like, taler komentar, yening wenten menawi kirang dados wewehin ring komentar nggih. Suksma, punika puputang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.